Wazifumu ndifuna ndingothera ndimanga zokhuzana ndi imfa ya Rita. Rita ndi mtsikana amene amachokera ku Nzuzu. Ndikutha kudziwa zoti anthu ambiri mukudziwa zoti mtsikana ameneyu waphedwa, koma ndikungofuna kuthira ndimanga kuti muone zimene akupanga posi mnyamata amene wapha mtsikanayo. Nzachiziwikire kuti anthuwa adakondanapo, kenako chikondi chidakanika. Mmene ndikuonera ine, choyamba ndi Tony mmene akuvekera mnyamatayo. Mnyamatayo ali ndi mkwiyo mpaka napano, ndipo zimene akukamba ku status kwake nzachiziwikire kuti anthuwa akudziwana ndipo adakhalako limodzi. Zotsatira zake mayiwa adankhumudwitsa mnyamatayo, ndipo mnyamatayo amabwezera. Nkhaniyi ikuzifotokoza choncho. Nkhani ndimakamba nthawi zosatsikana. Chonde muchina chilichonse chimene mukupanga esesani kukhala kwa chilungamo, osamadyera azimuna komanso osamakhumudwitsa azimuna, chifukwa chakuti anthu ife tili ndi mitima yosiyanasiyana. Ena amakhululuka koma ena samakhululuka, ndipo ena amakusungirani. Ondipanga chipongwe lero ndizakupanganso chipongwe iweyo after mwina zaka 5 tsiku ngati la lero. Ena amapasa myezi ingapo kenako akupanga chipongwe. Ndi zimene zimachitika, samakupanga pompopompo, amakupasa nthawi ndi cholinga chakuti uyiwale. Ndiye munthu olakwitsa amayiwala koma olakwiridwa samayiwala. Ndiye kupewa zimenezi ndi bwino kumasata njira ya chilungamo, osamakhumudwitsa anthu, osamadya za anthu. Chondelekani guys, kuti muone apapa anthu ambiri amene akuphedwa ndi atsikana. Lero atsikana okwana 15 amwalira Tanzania, Uganda, Kenya. Nkhani yake azimuna amene akufa kwambiri ndi atsikana, akuphedwa chifukwa chakuti safuna kuleza mtima. Chinanso ndichi, atsikana ambiri kalekale musanamkonde mamuna munkamufufuza kodi mamunayo amapanga chani, khalidwe yake ndotani. Koma panopa zinthu zinasintha, umangokumana ndi mamuna sukuziwa china chilichonse chokhuzana ndi mamunayo, kenako chikondi chiyambika. Ndiye mu nthawi yakuti iweyo uli muchikondi ndi mnyamata uja, wampasa chansi upanga naye chibwenzi, umazazindikira kuti mamuna uja ali nkhalidwe loyipa, ndiye ukafuna kumusiya. Zotsatira zake mamuna uja samayimva chifukwa chakuti unampasa access ya kumtima kwako. Zotsatira zake amapanga ni chipongwe. Palinso nkhani yokhuzana ndi mnyamata wa Jonzi amene anachoka ku Jonzi ku Durban anapita ku Malawi ku Blantyre. Atafika kumene kuja adakumana ndi mtsikana, chibwenzi chinayambika. Mtsikana uja amakhala ndi mayi yake, koma mtsikana uja adakwatirapo ndi mnyamata wina. Zotsatira zake mnyamata uja ankamuzunza, adathawa amakhala ano ku nyumba kwa mayi yake. Mnyamata wa Jonzi atakumana ndi mtsikana uja sanamuze china chilichonse chokhuzana ndi life yake, kuti ine nakwatirapo izi ndi izi sanamuze. Mnyamata ujaso sadafufuze, anambopanga chibwenzi ngati china chilichonse chili bwino. Zotsatira zake mwini wake wa mkazi uja atamva kuti mkazi wako apanga chibwenzi ndi mnyamata wina wabwera kumene kuchoka ku Jonzi, anangotenga mpeni mbaye ni mnyamata uja wafera zaeni chifukwa cha zinthu zoti sizimukhuza, chifukwa chakuti adakanika kufufuza kodi mtsikana amene ndopanga naye chibwenziyu ex wake ndi ndani, ubwezi wawo unatha bwanji. Mukaziwa zimene zijazo nkumapanga, ukamapanga zinthu ukudziwa umakhala wokonzeka, umaziwa kuti china chilichonse chimene chingabwere ndithana nacho chonchi. Koma ukakhala zoti sukudziwa, kaya ndiwe bausa kaya ndiwe ndani, munthu wina akangobwera kumbuyo kwako kubera ndi mpeni, palibe chimene ungapange. Olota khala zoti umanyamula maweti kaya 100 kg chani kg, palibe chimene ungapange. Umakhala zoti wapita penepo. Mwachina chilichonse chimene mukupanga esesani kumafufuza. Kufufuza ndikofunika, komanso osamakhumudwitsa anthu, osazakhumudwitsa mzimu wa munthu. Lekani chifukwa chakuti mukakhumudwitsa munthu mumayiwala, koma munthu uja sayiwala. Chisanzo chimenechi, mnyamatayo ali ndi mkwiyo mpaka napano, amakambanso za mwana wake wa mtsikanayo. Nzachiziwikira kuti nkhani iyi ndiyokhuzana nzachikondi, si ya business. Mayiwa adamukhumudwitsa mnyamatayo, ukuku ndikubwezera. Atsikana muchina chilichonse chimene mukupanga esesani kukhala kwa chilungamo, komanso kumafufuza mamuna musanapange naye chibwenzi. Kalekale munkafufuza koma panopa munasiya, ndi muzingopitirira kufa ngati nkhuku chonchi chifukwa chakuti simukufufuza. Kufufuza ndikofunika. Ndi bwino kupanga chibwenzi ndi mamuna opita kutchalichi kusiyana kupanga chibwenzi ndi yeye. Ero azifumu ndimangofuna kuti ndithirapo ndimanga zokhuzana ndi nkhani imeneyi. Lero sindanyoze munthu ayi, koma mmene ndikuyonera nkhani
iyi ndi nkhani yachikondi.